Anai jing tơlơi phrâo hiam Yang Krist, tơlơi mơyang Ơi Adai pha brơi tơlơi pơklaih rơngai kơ hlơi pô đaŏ. Tơlơi phrâo hiam Yang Krist, ñu hmâo mơyang, yua hơget hmâo Yang Bơngăt Hiam mă bruă hrŏm hơbĭt. Anŭn tơm dih kâo klah čun ƀing ta, anŭn bruă kơ Yang Yêsu Krist, bruă yua hơget Yêsu ñu rai, ñu rai, ñu kiăng pơrăm pơrai lĕ bruă yang sat. Anŭn ta ƀuh amăng sang Ơi Adai. Biă mă ñu ană čư̆ čan ta, ta ka ƀuh ôh. Ka ƀuh mơ̆n, hmư̆ mơ̆n arăng rai ñu ka hmâo lu ôh, rơ̆ ayŏng adơi djuai ania pơkŏn ƀing Mi, ƀing Prăng, ƀing djuai ania pơkŏn lu arăng gah Nhật, gah Hàn Quốc tih hmâo mơ̆n arăng kinh nghiệm, gah Trung Quốc anai kinh nghiệm tơlơi Ơi Adai mơyang lu. Anŭn kâo čang rơmang amra ayŏng adơi Jrai ƀai ta, ană čư̆ čan ta, ƀu djơ̆ sa Jrai ôh, ană Đê, ană Mnông, ană Kơho, Ơi Adai či yua ta kar kaĭ mơ̆n. Yua hơget Ơi Adai khăp kơ abih bang ta kar kaĭ đôč. Yua hră Ơi Adai ñu laĭ, Ơi Adai ƀu hmâo glông pô anai mơ̆ dah pah trŭn pô adih ôh, amăng hră Rôm črăn 2, črăn 11, ƀing ta tơdah ƀing ta đŏk, ƀing ta ƀuh yơh. Anŭn jing tuần tơm dih, dua tuần anai, kâo pap ñai mơ̆n ƀing ta, kâo lu bruă, anŭn kâo hmâo anŭn pioh đĭ ôh amăng tơlơi anŭn klah čun tiếp tục kơ tơlơi anŭn tơlơi dưi kơ hlơi ƀing đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Ôkê. Ƀing đaŏ kơ Yang Yêsu Krist hmâo tơlơi dưi yua hơget lĕ? Tơlơi dưi mơ̆ng hlơi brơi ta? Djơ̆ mơ̆ ta pô hmâo ôh. Hiư̆m pă ta thâo tơlơi dưi? Yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anŭn hrŏm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp jing tơlơi sĭt. Yêsu ñu laĭ boh hiăp kâo ñu jing tơlơi sĭt. Laih anŭn tơlơi hơdip. Amăng hră Yôhan, ta đŏk amăng hră Yôhan črăn 6, jơlan 63, Yêsu pô ñu laĭ. Laih Yôhan črăn 17, jơlan 17, Yêsu ñu laĭ boh hiăp kâo jing tơlơi sĭt, hrŏm hră tơlơi Ơi Adai jing tơlơi sĭt. Anŭn ƀu djơ̆ ană mơnuih tơlơi sĭt, ană mơnuih lu tơlơi pơmĭn anai hiăp anai, anai hiăp adih. Ơ, tơlơi đaŏ mơ̆, đaŏ anai, sang Ơi Adai mơ̆ đaŏ tơlơi anai. Samơ̆ hră Ơi Adai ñu ruah mă đôč, ƀing ñu kiăng, ƀing ñu kiăng ñu ruah mă, ƀing ƀu kiăng ñu mă lui. Hmâo ôh, hră Ơi Adai čih hiư̆m pă. Ta luă gŭ, ta mă tŭ, tui anŭn jing anŭn tơlơi phrâo hiam ñu. Yang Krist ñu jing pioh kơ hlơi pran jua hmâo luă gŭ. Anŭn kâo klah čun laih tơm dih, anai kâo ƀu kiăng mă glaĭ yua mông ta ñu hmâo giới hạn. Tlam anai kâo kiăng klah čun kơ ƀing ta tơlơi dưi Yêsu brơi kơ hlơi pô đaŏ. Anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆ng ƀing Yêsu pô, tơlơi, ơ, yua Yêsu ñu ană Ơi Adai, ñu ngă lu tơlơi sem yang, mơ̆n ƀing Yêsu. Samơ̆ tơlơi pơ ding kơna, anŭn ñu Yêsu ñu pơtô ding kơna ñu. Ñu laĭ ding kơna ñu, ƀing gih anăm mă bruă, anăm ră ruai tơlơi Yêsu djai yơh, kiăng ñu djai, Yêsu hơdip glaĭ yơh. Hơdip glaĭ. Laih anŭn Yêsu pơdah brơi ƀing ding kơna ñu, anai dŏ amăng sang, Yêsu plŏt mơtam, ñu mŭt amăng sang, ƀing ñu tơtuă, Yêsu laĭ: Dŏ rơnŭk rơnua, kâo jing Yêsu. Yêsu pơhaih ñu pô tơlơi ruă, tơlơi ñu laĭ kâo djai, kâo hơdip glaĭ, anai kâo hơdip glaĭ. Ƀing ding kơna ñu ƀu thâo čang ôh, tơlơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Laih dơ̆ng truh giăm hrơi kơđi glaĭ pơ adai adih, ñu laĭ anăm ră ruai tơlơi phrâo hiam ôh. Anăm ră ruai ôh tơm tơlơi kâo djai hơdip glaĭ. Tơ ƀing gih Yang Bơngăt Hiam trŭn mơ̆ng glông gom ƀing gih, laih anŭn tơlơi mơyang Ơi Adai gom ƀing gih. Mơ̆ng anŭn či ră ruai kâo. Tơdah gih hmâo tơlơi mơyang Ơi Adai ôh, anăm ră ruai. Anŭn gih dŏ pơ Yêrusalem. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1 jơlan 8. Laih anŭn kơ mơ̆n amăng hră Luka črăn 24, năng ai jơlan 48. Kâo đŏk ƀiă ƀing ta ƀuh. Ƀing ta ƀuh kiăng hơget, kiăng ƀing ta thâo. Tơm hră tơlơi Ơi Adai ñu čih. Hră Luk črăn 24, jơlan 48. Čih tui anai. Ƀing gih jing ƀing mơnuih ngă gơ̆ng jơlan pơsĭt kơ abih bang tơlơi anŭn. Anai nê kâo či pha brơi kơ ƀing gih tơlơi Ama kâo hmâo ƀuăn laih. Samơ̆ ƀing gih khŏm dŏ tơguan amăng plei Yêrusalem, tơl ƀing gih buh mă tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ. Buh mă tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ. Mơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng ta đaŏ Yêsu Krist, Yang Bơngăt Hiam mŭt amăng pran jua ta. Yang Bơngăt Hiam Yêsu pô dŏ amăng pran jua ta. Samơ̆ tơ Yang Bơngăt Hiam gom amăng ta. Tơdang Yêsu hlâo ñu kơđi, ñu bluh, yua ñu laĭ mă tŭ Yang Bơngăt Hiam. Amăng hră Yôhan črăn 21, ñu laĭ mă tŭ Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ñu hmâo tŭ tơlơi pơklaih laih. Samơ̆ ƀing ñu aka buh mă tơlơi dưi mơ̆ng glông, tơlơi mơyang mơ̆ng hăng glông ôh. Tui anŭn Yêsu ñu laĭ ƀing gih anăm ră ruai tơlơi anai ôh, gih guan, gih buh mă tơlơi mơyang. Yua hơget Yêsu ñu thâo? Ană mơnuih ta ƀu dưi ôh. Yêsu ñu brơi laih ƀing ding kơna ñu ră ruai. Yêsu ñu laĭ nao pơsuaih anŭn ră duăm amăng hră, tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Mathiơ črăn 10, črăn 2 ñu laĭ: Nao suaih ƀing djơ̆ khŏng ƀuh ñu djai hơdip glaĭ. Yêsu ñu brơi tơlơi dưi. Yêsu ñu yua tơlơi dưi ñu brơi. Samơ̆ ƀing ñu aka hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng ƀing ñu, laih anŭn gom amăng ƀing ñu ôh. Tui anŭn tơdang Yêsu djai hơdip glaĭ, tơlơi pơklaih kơ ană mơnuih ñu hmâo giŏng laih. Tơdah Yêsu djai, ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, tơlơi đaŏ ta jing đôč đač, hră Ơi Adai ñu čih, amăng hră 1 Kôrintô črăn 15, črăn 17. Tui anŭn Yêsu ñu djai, ñu hơdip glaĭ, tui anŭn tơlơi đaŏ ta ƀu đôč đač ôh. Tui anŭn Yêsu ñu laĭ, anăm ră ruai ôh tơlơi anai. Guan ƀing gih buh tơlơi mơyang mơ̆ng hăng ngŏ. Yang Bơngăt Hiam gom mơ̆ gih, tơlơi mơyang mơ̆ gih, mơ̆ng anŭn gih či mă bruă kâo. Blung hlâo Yêrusalem. Ta đŏk glaĭ dơ̆ng amăng hră Bruă Mơnuă. Črăn 1, črăn 1, jơlan 8. Anŭn ơ ayŏng adơi, tơlơi anai yom pơphan biă mă, Yêsu ñu. Anai lu ƀing ayŏng adơi ta mă bruă Ơi Adai. Ƀu kiăng tơguan, ƀăng kiăng mă tŭ tơlơi mơyang Ơi Adai ôh. Kiăng nao hrăm trường thần học tơ kiăng hmâo ƀăng, glaĭ mă bruă Ơi Adai. Ta sar đeh ta, ta hmâo blah hăng sar đeh ôh, ta blah mơ̆ng yang tơlơi hung hăng, yang sat, tơlơi pơmĭn, yang sat. Anai jơlan 8 čih tui anai. Samơ̆ tơl Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih či mă tŭ tơlơi dưi mơyang, laih anŭn ƀing gih či pơjing ƀing ngă gơ̆ng jơlan kơ kâo amăng plei Yêrusalem, amăng kwar Yuđa, laih amăng kwar Samari, laih tơl truh hơnăl tuč lŏn tơnah. Anŭn Yêsu ñu pơtă ding kơna, anăm ră ruai ôh tơlơi anai. Kŏn gih buh tơlơi mơyang mơ̆ng hăng ngŏ, mơ̆ng anŭn kah či gih ngă gơ̆ng jơlan kâo, či hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi mơyang. Yua bruă Ơi Adai. Bruă mơyang. Ta yua sar đeh ta hmâo Ơi Adai yua drơi jăn ta, Yang Bơngăt Hiam pô, ñu kiăng yua kai kian ta, amăng bah ta, tơlơi hơdip ta, kiăng pơdah tơlơi mơyang Ơi Adai, dêh čar pơtao Ơi Adai. Anŭn Yêsu, anŭn tơdang Yêsu ñu ngă tơlơi sĭt mơyang, tơdang ƀing Pharisi, ƀing nai pơtô, ƀing khua pơtô, ƀing tơm, ƀing arăng lĕ, ƀing kŏ, ƀing tơlơi đaŏ amăng Yêrusalem tơdang rơnŭk Yêsu. Ƀing ñu laĭ, ơ, ơi anai yang sat mŭt. Yêsu ñu laĭ, tơdah yang sat ñu pơrai dŏ yang sat, tơdah sang anŏ pơrai dŏ sang anŏ. Anŭn, tơdah dêh čar pơrai dŏ dêh čar, pơblah dêh čar, dêh čar ƀu dŏ pơjăp ôh, sang anŏ pơblah kŏn pơjăp. Tơdah yang sat ñu pơblah dŏ yang sat, ñu dêh čar pơtao ñu ƀu djăp ôh. Anŭn Yêsu laĭ tơdah kâo yua tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, anŭn pơhlao mơnuih ruă duăm, pơsuaih, pơpuh dŏ yang sat, dêh čar pơtao Ơi Adai hmâo rai giăm pơkă. Tui anŭn hrơi anai, Ơi Adai kiăng ƀing ta hơdip amăng tơlơi anai. Ơi Adai kiăng ƀing ta hmâo mă tŭ tơlơi mơyang ñu, anŭn ta mă bruă Ơi Adai. Yua hơget lĕ tơdah ƀu hmâo tơlơi mơyang Ơi Adai, kar ta kơ ră ruai arăng ƀu kiăng hmư̆ tơlơi đaŏ. Năng ai arăng hmư̆ mơ̆n, arăng nao jơnum mơ̆n, năng ai tơlơi hơdip ƀu pơplih ôh, yua hơget lĕ. Kơnang tơlơi mơyang, kơnang kơ tơlơi ană mơnuih ta pô. Ƀu kơnang tơlơi mơyang Ơi Adai ôh. Tui anŭn Yêsu ñu laĭ ƀing ding kơna ñu, kŏn gih mă tŭ mơ̆ng tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai gom gih, buh mă tơlơi mơyang mơ̆ng anŭn gih mă ră ruai. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng hră Bruă Mơnuă črăn 2, Yang Hiam gom, tơdih kâo ră ruai laih tơlơi Yang Hiam. Anŭn Yang Hiam gom ƀing ñu, anai ƀing ñu mă bruă Ơi Adai. Anŭn ta ƀuh anŭn bruă ƀing ding kơna ñu ngă. Yua hơget lĕ, ta ƀuh mơ̆ng ding kơna ñu, ta đŏk amăng hră Bruă Mơnuă črăn 5, črăn 12. Ta ƀuh bruă mơnuă Ơi Adai. Yua kơ ƀing ding kơna, yua hơget lĕ ƀing ding kơna đaŏ kơ Yêsu Krist. Ƀing kơna ñu ngă tui, laih ñu ngă tui tơlơi Yêsu pơtă, ñu mă tŭ tơlơi Yang Hiam, anŭn ñu ră mă ngă bruă Ơi Adai. Ơi Pôl kơ kai ñu, ñu mă tŭ Yang Hiam, ñu bŏ blai Yang Hiam, mơ̆ng anŭn ñu mă bruă Ơi Adai, ñu kơnang Yang. Ƀing khua ding kơna ngă lu tơlơi gru mơyang, laih anŭn tơlơi sĭt mơyang, gru tơlơi mơyang, sĭt mơyang. Ƀơi tŏng krah ƀing ană plei pla. Abih bang ƀing gơñu sa pran jua pơjơnum glaĭ ƀơi adring Salômôn. Anŭn ta ƀuh ƀing ding kơna, Ơi Adai yua ƀing ding kơna, rĭm čô ding kơna, ñu hlơi pô đaŏ Yêsu Krist. Ñu nao ñu ră ruai ñu ah tơlơi ngăn ruă duăm rơngăm suaih. Anŭn ta ƀuh Ơi Adai yua Pêtrôs, Ơi Adai yua Yôhan, Ơi Adai yua lu Philip, anŭn kâo klah čun ƀing ta biă, yua kơ kâo kiăng črâo ƀing ta ƀuh. Ƀu djơ̆ kơ giŏng ƀing ñu kơ truh rơnŭk ta anai dơ̆ng. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ñu ƀu, Yêsu ñu ƀu pơplih ôh, tơm brơi hrơi anai tơm nao hlŏng lar ñu ƀu pơplih ôh. Đưm hlâo adih Yêsu ngă tơlơi sĭt mơyang, ngă tơlơi suaih hlao kơ mơnuih ruă duăm, djru ƀing mơnuih tơnap tap, hrơi anai Yêsu tơl ngă nao tơlơi sĭt mơyang. Yua hơget lĕ Yêsu ƀu pơplih ôh. Bruă Yêsu tơm anŭn yơh. Bruă ñu trŭn rai, ñu pơrăm, ñu kiăng pơprai hĭ bruă yang sat. Yang sat lĕ tơlơi djai brŭ tơlơi sat, sat, anŭn yang sat. Anŭn hơget hiam mơ̆ng Ơi Adai, bruă yang sat, mơ̆ng sat. Amăng hră Yakơ črăn 1, črăn 17 ñu laĭ, abih bang tơlơi hiam mơ̆ng Ama, mơ̆ng ngŏ, trŭn rai mơ̆ng Ơi Adai adih. Ƀu hmâo kơ phara. Abih bang tơlơi sat, mơ̆ng yang sat, ñu rai pơrăm prai Yêsu brơi tơlơi hơdip. Kâo laĭ laih tơm adih kâo klah čun ƀing ta. Anŭn ta ƀuh Yêsu ñu, ta ƀuh anŭn, anai kâo bruă ƀing ding kơna. Anai kâo kiăng klah čun bruă mơnuă, tơdah ƀing ta đŏk hră bruă mơnuă anŭn, jing bruă mơnuă anŭn ƀing ding kơna Yêsu Krist hmâo čih glaĭ, ñu hmâo hơdip laih, ñu ƀat amăng tơlơi, ñu hơdip laih amăng tơlơi hiam Yang, tơlơi pơthâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Anŭn ñu čih glaĭ kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta hrăm mơ̆ng anai, ta hrăm mă tơlơi đaŏ ñu hiư̆m pă ƀing ñu dưi ƀat nao amăng tơlơi mơyang, tơ hiư̆m pă ƀing ñu dưi ngă lu tơlơi sĭt mơyang, hiư̆m pă ñu 12 čô đôč, tơ arăng laĭ ñu nao, ñu plih, ñu ră ruai tar ƀar lŏn tơnah anai. Anŭn tơdah ƀu hmâo ƀing ñu ră anai ƀing ta, ta ƀu hmâo thâo krăn ôh Yêsu Krist. Anŭn ta ƀuh lĕ Ơi Adai yua mơ̆ ñu yua kơ ñu đaŏ kơ Yêsu Krist. Ñu đaŏ tơlơi mơyang Ơi Adai brơi ñu, ñu guan mơ̆ng tơlơi mơyang Ơi Adai ñu, ñu ngă tui tơlơi Yêsu pơtă. Tui anŭn ră anai ƀing ta lu ayŏng adơi ƀing ta ƀu ngă tui tơlơi Yêsu pơtă. Anŭn ta ngă tui ană mơnuih pơtô ta. Ơ, sang Ơi Adai ih mơnuih soh anai nao, ih nao khăt lĕ ñu, krăi lĕ ñu. Yêsu ñu hmâo ôh. Ôkê. Anai ta kiăng ƀuh bruă Pêtrôs. Ơi Adai yua ñu ta đŏk amăng hră Bruă Mơnuă črăn 3. Kâo Pêtrôs jing kơ Yôhan jing lu, črăn 3 mơ̆ng jơlan 1 truh 8. Anai nă, hmâo sa čô, hmâo sa hrơi Pêtrôs hăng Yôhan nao pơ kơkuh pơpŭ amăng mông iâu laĭ, mông tal 2 rơpăn. Hlăk anŭn arăng ban sa čô đah rơkơi rơwen mơ̆ng hrơi amĭ ñu tơkeng. Rĭm hrơi arăng pioh ñu ƀơi bah amăng sang kơkuh pơpŭ, arăng pơanŭn amăng bơmăng ñu anăn bơmăng sang hiam, kiăng kơ ñu rơkâo dan ƀing mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ. Tơ kơ ñu ƀuh Pêtrôs hăng Yôhan čơdơ̆ng mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ anŭn ñu rơkâo dan mơ̆ng dua gơñu. Pêtrôs hăng Yôhan laĭ: Lăng kơñen bĕ pơ gơmơi. Hăng laĭ: Lăng bĕ gơmơi. Mơnuih rơwen anŭn lăng nao pơ gơñu ƀu ƀleh mơta ôh, mơ̆ndah či mă tŭ mơnơ̆ng mơ̆ng gơñu brơi. Samơ̆ Pêtrôs laĭ glaĭ: Kâo ƀu hmâo prăk mah ôh, samơ̆ hơget mơnơ̆ng kâo hmâo, kâo brơi kơ ih hăng anăn Yêsu Krist plei Nazaret, rơbat nao bĕ. Anŭn Pêtrôs laĭ ñu hăng anăn Yêsu Krist plei Nazaret rơbat nao. Mơnuih wen wô anŭn 40 thŭn ñu gŭ đuaĭ ñu. Ta ƀuh djơ̆ mơ̆n Pêtrôs ñu hmâo tơlơi, Pêtrôs tơlơi, yua kơ tơlơi ñu hơdip tơpă, hơdip ngă hiam. Ôh, yua mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Yua ñu đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Ñu dŏ krăp guan, ñu ƀuh tŭ mă tơlơi mơyang Ơi Adai. Tui anŭn ñu dưi ngă. Tui anŭn yua hơget? Yua mơ̆ng tơlơi ñu đaŏ. Yêsu pơtă ñu. Tơlơi đaŏ kơ kâo či ngă, bruă kâo ngă tơdih ƀing ta. Hrăm lĕ amăng hră Yôhan črăn 14, črăn 12. Tui anŭn tơlơi anai kiăng hơget ƀing ta ăt dưi kar kaĭ mơ̆n. Anai bruă ƀing ding kơna. Ta ƀuh Ơi Adai yua ñu. Yua hơget lĕ? Yua ñu bat tơlơi glan Ơi Adai. Ñu bat tơlơi glan Yang Bơngăt Hiam. Ta mă bruă Ơi Adai ta ƀu dưi ôh năng pran jua tơlơi kơhnâo ta mơnuih. Anŭn ta ƀuh pơ̆n ƀing anai. Anŭn truh tơdơi arăng ƀuh lu tơlơi seh mơyang, arăng taih, arăng čăm ñu. Anŭn pơ̆n Pêtrôs. Anŭn hmâo ƀing đơđa laĭ: Ơ, hiư̆m pă pơ̆n anai, anai, hlŏng hrăm hră anai hiư̆m pă anai. Samơ̆ ƀing arăng thâo ñu juăt dŏ hăng Khua Yang Yêsu, hrăm hăng Khua Yang Yêsu 3 thŭn hăng krah. Arăng ƀuh tơlơi seh mơyang Ơi Adai ngă ƀơi anăp ƀing ñu ƀu thâo laĭ anai dih ôh. Ñu rai ĕp. Anŭn ta kiăng ƀuh hơget lĕ Ơi Adai yua ƀing ñu. Yua hơget ñu bat tơlơi glan Yang Ơi Adai. Ñu bat tơlơi glan Yang Bơngăt Hiam. Anŭn ñu laĭ. Ta đŏk tiếp dơ̆ng jơlan Pêtrôs tơngah, tơngan wơ̆t ñu rŭ đĭ tañ mơtam plă tơkai ñu kơjăp kơtang, gơ̆ plŏng kơdăt, dŏ dơ̆ng hăng čơdơ̆ng rơbat nao mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ hrăm hăng gơñu, rơbat rơrah, kơdăt rơrah, hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tui anŭn ơ ayŏng adơi, Yêsu ñu yua tơlơi seh mơyang kiăng pơdah dih čar pơtao Ơi Adai. Ơi Pôl ñu laĭ tơlơi pơtô kâo ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi kơhnâo ană mơnuih ôh, ƀiădah tơlơi pơdah tơlơi mơyang, laih anŭn bruă mơyang Bơngăt Hiam. Tui anŭn tơdah ta đŏk amăng hră 1 Kôrintô črăn 2. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n pơ̆n Pêtrôs, pơ̆n Yôhan, ñu đaŏ Ơi Adai, anŭn ta ƀuh. Ñu đaŏ Yang Yêsu pơtô pơ ñu. Yua kơ Yêsu mă jao kơ ƀing ta jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi dưi. Ôkê, ta hmâo tơlơi dưi, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng ta ôh, Ơi Adai brơi. Ta jing tơngan Yêsu, ta jing tơkai Yêsu, ta yơh rơnŭk ta yơh anai. Tui anŭn ta đŏk lĕ, ta năng lĕ mơ̆ng sa čô mơnuih pơkŏn dơ̆ng, Philip, amăng hră Bruă Mơnuă črăn 8, anŭn mơ̆ng jơlan črăn 4, črăn 6 truh črăn 9. Philip, anai anŭn Philip jing ƀing mă bruă, ƀing hrup yap ƀing ding kơna mơ̆n. Ñu nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam Ơi Adai, dơ̆ng tơlơi mơsêh mơyang. Mơ̆ng jơlan 4. Tui anŭn hơdôm ƀing hmư̆ čơlah bra, hlăk anŭn arăng mă lu tơlơi arăng mă pơ Yêrusalem. Tui anŭn hơdôm ƀing mơnuih čơlah bra hyu tar ƀar anih gơñu pơtô tơlơi pơthâo hiam. Ñu bat hyu hlăk anŭn jing arăng pơdjai Êtiên ƀing ñu tar ƀar ñu arăng mă ƀing ñu, ƀing ñu biă hyu tar ƀar ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Tơlơi pơthâo hiam Yang Krist. Philip trŭn nao pơ sa boh plei anăn tring Samari. Tring Samari anai Yêsu, hlăk Yêsu nao bưp đah kơmơi dŏ ƀơi ia wê. Samari, anŭn Yêsu ñu laĭ nao, Yêsu ñu laĭ, tơdah ih mơñum ia kâo anai ƀu pă dơ̆ng tah. Ƀu kiăng mơñum ia pơkŏn ôh, ih ƀu hao mơñum tah. Anŭn ƀiă Samari laĭ anai. Yua Samari ñu hmâo rơma, năm, rơma čô rơkơi laih, samơ̆ Yêsu laĭ, yua hơget lĕ ñu sem tơlơi ană mơnuih, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu thỏa mãn yơh. Yêsu laĭ tơdah mơñum ia kâo kiăng laĭ Yang Bơngăt Hiam, anŭn Yang Bơngăt Hiam ka trŭn ôh, Yêsu ka djai hơdip glaĭ ôh. Ôkê, hmâo mông kâo čơklah čun ƀơi anŭn. Anai tơnă, Philip ñu nao pơ tring Samari ră ruai Yang Krist. Ôkê, ră ruai Yang Krist, ƀu djơ̆ ră ruai kơ CMA mơ̆ Baptist, ră ruai Yang Krist kơ ƀing gơñu. Ƀing gơñu lu hmư̆ tơlơi Philip pơtô laih anŭn hăng ƀuh gru kơnăl mơyang ñu ngă. Ƀu djơ̆ kơ Yêsu, Philip pơtô đôč ôh. Ôkê, laih ngă gru kơnăl mơyang. Tui anŭn ta ƀuh amăng bruă pơdơ̆ng kơna amăng hră Markôs črăn 16, črăn 20 ñu laĭ. Ƀing gơñu ră ruai tar ƀar lŏn tơnah. Ôkê, tar ƀar anih. Ôkê, tar ƀar anih. Tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Markôs črăn 16, črăn 20 ñu laĭ. Ơi Adai Yang Yêsu mă bruă hrŏm ñu pơkơđŏm tơlơi pơhiăp Ơi Adai hăng tơlơi sĭt mơyang. Ôkê. Anŭn tơlơi tơmă bruă Ơi Adai. Ta ƀuh lu sang Ơi Adai Jrai ƀe ta ka, tơdah hăng laĭ tơlơi sĭt mơyang. Ô, ƀing ih răng ƀơi anŭn hmâo anŏ ƀing ta yao. Anŭn mơ̆ arăng či laĭ. Hmâo, ô, anai amăng tơm hră Ơi Adai. Tui anŭn ta đŏk hră tơlơi Ơi Adai kah ta thâo tơlơi sĭt. Ta hmâo đŏk hră tơlơi Ơi Adai ôh, ta yua hră tơlơi Ơi Adai. Hmâo mơ̆n yang sat ñu ngă samơ̆. Tơdah Yêsu ñu laĭ, tơdah kâo yua dih hăng anăn Yêsu Krist. Yua kơ yua tơlơi Ơi Adai, yua dêh čar pơtao Ơi Adai. Pơrai bruă yang sat tui anŭn dêh čar pơtao Ơi Adai rai pơ ƀing ih laih. Tui anŭn ta kiăng thâo krăn hiư̆m lĕ, mơ̆ng pă lĕ. Kâo hmâo git ña kâo, hiư̆m ta thâo krăn ƀơi tơlơi sĭt, ƀơi tơlơi ƀu sĭt. Yua mơ̆ng tơm hră tơlơi Ơi Adai. Ta kă tơm hră tơlơi Ơi Adai. Tơm hră Ơi Adai čih hiư̆m pă ta ngă tui anŭn sĭt yơh anŭn. Anŭn ta tră arăng laĭ anŭn cắt nghĩa, arăng laĭ cắt nghĩa Kinh Thánh Yuan ñu laĭ. Anŭn, lu, tui anŭn gơñu sa pran jua kơčang hmư̆ ñu, ƀing hlơi ƀing ană plơi hmư̆ anŭn Philip ră ruai. Lu yang bơngăt gri ur kơnaih tơbiă mơ̆ng lu mơnuih gơñu hmâo ngă laih anŭn hmâo lu ƀing mơnuih rơwen wô hăng jua ăt suaih mơ̆n. Tơlơi anŭn Philip anŭn ră ruai, ñu iâu laĭ brơi ñu, puh đuaĭ ƀing yang sat ngă laih suaih hlâo lui anŭn ră mơtam. Anŭn tơlơi pơthâo hiam Yang Krist. Anŭn ta ƀuh Ơi Adai yua Philip. Yua hơget lĕ, ñu mă tŭ, ñu tui gưt hră Ơi Adai. Hră Ơi Adai laĭ hiư̆m pă ñu ngă tui anŭn. Ƀing ñu rưm hăm hră ôh. Pơ anai, ô, lu arăng hăm hră, hăm hră tơlơi hnâo, anŭn tơlơi hnâo ngă ta ang. Tơdah ta đŏk amăng hră 1 Kôrintô črăn 8 jơlan 1 ñu laĭ. Tơlơi hnâo ngă ta đĭ ang, hing ang, kâo thâo anai, kâo thâo adih. Tơlơi thâo ană mơnuih ƀơi anăp Ơi Adai sŭk khŭng ơi. Samơ̆ tơlơi thâo ƀơi anăp Ơi Adai, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi ruă gŭ, tơlơi rơun tu, tơlơi anŭn Ơi Adai kiăng. Tui anŭn ta ƀuh lu bơngăt gri ur đuaĭ. Laih anŭn, jơlan anŭn, yua kơ anŭn tring Samari hmâo mơak mơai biă mă. Anŭn tơlơi pơthâo hiam ba tơlơi mơak. Yua hơget lĕ? Pơrai hĭ bruă yang sat, yang sat tŭ juă, yang sat ngă kơ ană mơnuih ta, ană wen wô, ană čô gang, ană hơdip amăng lŏn tơnah mơ̆n. Tui anŭn tơlơi pơthâo hiam jing tơlơi mơak. Tơdang ling jang ñu pơhaih Yêsu čơkeng, kâo či ră ruai mơ̆ng sa tơlơi sŭ prŏng, tơlơi anai jing tơlơi mơak kơ abih bang mơnuih. Pơdah Ơi Adai tơ̆ng ƀu kiăng đŏk hră Ơi Adai, ƀu mơak ôh kâo nao sang Ơi Adai. Ô, đaŏ Ơi Adai phê pho. Yua năng ai ƀing ta mơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Năng ai ta đaŏ ƀing ană mơnuih đôč, tơlơi tŏ ană mơnuih đôč. Tơlơi Ơi Adai ñu đĭ ai, sô kâo đaŏ ană mơnuih sô, anŭn kâo ƀu đĭ ai ôh. Kâo dŏ Việt Nam sô kâo ƀu thâo Ơi Adai, đaŏ ană mơnuih. Mơ̆ arăng tŏ pơkê hê, pơkê hê. Hơnai ta ƀuah kơ ƀu djơ̆ lĕ ta pô lah. Hră dŏm hră tơlơi Ơi Adai pha kơ rĭm čô ƀing ta. Năng ai ƀing ta dưi blơi Việt Nam dŏ čar Mi dŏm hră tơlơi Ơi Adai mă tăng tĭt. Hră anai. Hră anai anŭn truh kơ anai, truh kơ 60 đô. Tơtĭng prăk Việt Nam, pơh, lĕ lu mai, pơ Việt Nam tơ̆ng dŏ hră tơlơi Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai anai ta hmâo. Anăm amăng điện thoại ta hmâo mơ̆n. iPad, rơkâo yua iPad. Djŏp anih, anai, hmâo soh tơlơi Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai. Ta ƀu hmâo tơlơi arăng laĭ ta, tơlơi anŭn, lý do kiăng kơ arăng laĭ anai, kiăng kơ biện hộ ta. Yuan ñu laĭ. Tui anŭn ta ƀuh, Ơi Adai yua Philip, Ơi Adai yua Pêtrôs. Laih lu ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng, ta kiăng đŏk tơlơi Pêtrôs. Pêtrôs ñu hơdip, ñu tơdang arăng ba nao pơ ñu. U Pêtrôs đôč, ƀing arăng suaih mơ̆n, ba pơglan. Dêh čar pơtao Ơi Adai ñu mă bruă hiư̆m lĕ. Dêh čar pơtao Ơi Adai ñu hmâo pơtao, ñu hmâo ƀing ding kơna ñu. Laih anŭn ƀing ling jang, ôkê, ƀing ding kơna ñu. Ƀing ta ƀing jing ding kơna. Ta jing ƀing mơnuih mă bruă Ơi Adai. Rơnŭk ta laih anai. Anŭn ta kơ hmâo kơ khĭn tai, laĭ Ơi Adai. Kâo kiăng ih gom rơkâo Yang Bơngăt Hiam, kâo klah čun anai tơlơi Yang Bơngăt Hiam, ôkê, ayŏng adơi. Yua mơ̆ phăn mă kơ mă tŭ Yang Bơngăt Hiam. Kơ kiăng baptem Yang Bơngăt Hiam, đei yai thăn rin, yua hơget lĕ. Bruă Ơi Adai, ta ƀu yua bruă tơlơi mĭn ană mơnuih ôh. Ta ƀu thâo plih pran jua ană mơnuih kiăng đaŏ Yêsu hmâo Yang Bơngăt Hiam ñu čŭt čut pran jua ñu, ngă pran jua ñu, ñu pơčŭt pran jua ñu, Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi ta kiăng tơlơi pơklaih. Ôkê. Anŭn ta năng kơ Pêtrôs. Anŭn, Pêtrôs. Mơ̆ng hră Bruă Mơnuă črăn 5, črăn 16, 17. 15, 16, Pêtrôs črăn 5, ta năng glaĭ Ơi Adai yua Pêtrôs. Jơlan 15, jơlan 16. Ôkê, jơlan 15. Tơl arăng čơkŭng ba ƀing ruă dưm ƀơi jơlan prŏng, brơi gơñu dŏ đih ƀơi sưng ƀôdah ƀơi kyâo buk, kiăng kơ Pêtrôs găn ƀơi anŭn tơŭ ñu. Bang djơ̆ đơđa ƀing gơñu, ƀing ană plei pla mơ̆ng plei jum dar ăt nao pơtŭm pơ plei Yêrusalem mơ̆n, ba nao ƀing duăm ruă hăng ƀing hmâo yang sat, tơlơi yang sat ngă, yang anai bơngăt gri grañ mơ̆n anai, ƀing anai yua pơblang yang bơngăt gri, tơlơi yang sat ngă, laih anŭn abih bang gơñu leng kơ suaih soh sel. Ơ Pêtrôs đôč mŭt anai, yua kơ lĕ Pêtrôs ñu đaŏ. Yang Bơngăt Hiam dŏ ñu, ñu bŏ blai Yang Bơngăt Hiam, ñu mă tŭ Yang Bơngăt Hiam, anŭn ñu mă ngă bruă Ơi Adai. Ñu yua tơlơi dưi Ơi Adai brơi ñu. Anŭn ta ƀuh, tơlơi hơdip Pêtrôs. Ñu ƀuăn ƀar mơnăp Ơi Adai, ñu ngă Yêsu ñu. Ơi, tah Yêsu djai, kâo či djai hrăm mơ̆n. Kâo či djai hrăm ih, kâo ñu. Yua kơ ñu năng tơlơi ñu kơtang ñu pô, ñu năng tơlơi khăp ñu pô. Ƀiădah tơdang Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ñu hiam lĕ. Gơ̆ mơ̆ ñu, ñu yua tơlơi mơyang Ơi Adai, yua tơlơi kơtang Ơi Adai, yua tơlơi khăp Ơi Adai, anŭn tơlơi khăp Ơi Adai. Dŏ mơ̆ ñu, ñu mă bruă Ơi Adai. Anŭn ta ƀuh Yang Bơngăt Hiam mă bruă hơbĭt ñu. Anŭn mơ̆ng hră Bruă Mơnuă tơlơi kâo laĭ mơ̆ng črăn 16, črăn 20. Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai pô pơhơi pơkơjăp tơlơi pơtô blang ƀơi ñu hăng pơdah tơlơi sem yang. Kiăng laĭ Ơi Adai mă bruă hrăm ta, ñu hmâo tơlơi sem yang. Ơi Adai mă bruă hrăm ta, ta ƀuh tơlơi mơyang. Anŭn lu mơ̆ng sang Ơi Adai, ayŏng adơi Jrai ƀai ană čư̆ čan ta anai, ƀu hmâo tơlơi sem yang ôh. Thậm chí ƀing mục sư ƀuah ƀing djru. Ai hơdip ƀing ñu thâo plih, tŏ mă ai hlŏng tui yơh ƀing anai. Yua kơ ta tŏ tơlơi kơhnâo ană mơnuih, tŏ tơlơi tŏ ană mơnuih. Yua bằng cấp ta tŏ Ơi Adai, ta ƀu yua Yang Bơngăt Hiam ôh. Kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam anai dưi trăi lĕ. Tơm tơlơi ană mơnuih ta ƀu dưi ôh. Tơlơi mơdŏk đet, tơlơi gri grañ, tơlơi rơ̆t hil. Lu tơlơi rơ̆t hil yơh, anŭn yang sat yua krăn lĕ ƀing ta. Mơ̆ng kiăng kơ kinh nghiệm tơlơi čơmơi, tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai. Tơlơi rơngot hning. Tơlơi rơngot hning. Tơlơi ƀu thâo pap ƀơi arăng anai yơh. Tơlơi hil, tơlơi rơ̆t, tơlơi đet anai yơh. Anŭn yang sat yua. Anŭn kiăng kơ pơtă pơhmal ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai lĕ, ta laĭ Ơi Adai, kâo ƀu kiăng hơdip ôh mơ̆ng anŭn. Tơdah ƀing ta hmâo pran jua ƀu thâo pap ƀơi arăng, ih laĭ, Ơi Adai, kâo kiăng pap hrup anŭn. Rơkâo ih djru kâo thim ƀơi pran, kâo kiăng pap anŭn. Yang Bơngăt Hiam kâo, kâo čuh. Rơkâo ih čuh lĕ tơm tơlơi sat gri grañ mơ̆ng kâo. Kâo kiăng ih bŏ blai kâo Yang Bơngăt Hiam, kâo kiăng bŏ blai tơlơi mơyang Yang kâo. Kâo kiăng hơdip kơ ih. Mơ̆ng anŭn Yang Bơngăt Hiam či mă bruă. Ta iâu laĭ hăng pran jua, yua kơ Ơi Adai ñu sem pran jua. Mơ̆ng ta Ơi Adai ñu sem tar ƀar lŏn tơnah anai. Ñu sem hơget, ñu sem pran jua hlơi kiăng kơ Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai či pơdah tơlơi mơyang ñu. Tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng hră Pơčih Jrai ta blang. Yuan ñu hră Sử Ký đoạn 16 câu 9 anai. Tơlơi Mi ñu laĭ, "The eyes of the Lord look to and fro, run through whole the earth, searching whose heart fully committed to him." Ơi Adai sem laĭ, ƀing kơhnâo, ƀing kơ hmâo pran jua. Ơi Adai kiăng pran jua ta. Yua hơget lĕ pran jua ta. Tơdah pran jua ta pioh abih kơ ñu, pran jua ta kiăng kơ ñu, Yang Bơngăt Hiam či mă bruă ta. Yang Bơngăt Hiam ñu kiăng ƀing ta pioh abih pran jua, ñu kiăng yua ƀing ta, kiăng pơdah pơdeh čar ta Ơi Adai amăng lŏn tơnah anai. Rơnŭk anai, rơnŭk ta yơh, ơ ayŏng adơi. Anăm pơmĭn ôh ƀuh ih ngă soh anai, ngă soh adih, tơdang Yêsu tơña Pêtrôs, Pêtrôs ñu laĭ, Yêsu tơña ih khăp mơ̆n kâo, hrup mơ̆n tơlơi khăp ƀu pơhnal ôh. Pêtrôs ñu khĭn laĭ, hmâo kâo khăp mơ̆n hrup mơ̆n khăp gơyut. Yua kơ mơ̆ng hră Grik anŭn phileo hăng anŭn agape ñu phara, phileo tơlơi khăp gơyut yơh. Yêsu tơña kơ ñu, truh tal klâo Yêsu tơña ñu, sĭt mơ̆n ih khăp kâo hrup ih khăp gơyut, ñu laĭ glaĭ. Ñu hia mơ̆ng anŭn. Yua hơget lĕ? Yêsu, blung ai Yêsu tơña tơlơi khăp, anŭn ƀu hmâo hnal ôh, truh tơdơi Yêsu tơña hmâo tơlơi khăp gơyut yơh. Ñu thâo mơ̆ng anŭn, yua kơ ñu tơnang. Anŭn ñu jao tơlơi khăp. Ñu mă tŭ tơlơi khăp Ơi Adai. Anŭn ñu mă bruă Ơi Adai. Anŭn ta ayŏng adơi. Kâo čang rơmang ƀing ih hmư̆ tơlơi anai, hmư̆ Yang Bơngăt Hiam pơhiăp pơ anai. Yêsu ñu laĭ hlơi hmâo pran amăng kia hmư̆ brơi, hmư̆ brơi kơ hmư̆ bĕ tơlơi hơget tơlơi Yang Bơngăt Hiam pơtô laih. Anai jing Yang Bơngăt Hiam laĭ ƀing ih. Ơi Adai yua mơ̆ng bah kâo jing ră kơ ră ruai pơ ană Jrai ƀai ta. Ră ruai kơ ayŏng adơi lu, ƀu djơ̆ kơ sa Jrai ƀai ană čư̆ čan ta. Yua kơ kiăng ƀing ta kơnang Ơi Adai pô kơnang ta. Ơi Adai pô kơtang ta. Anăm đaŏ ôh ană mơnuih, ană mơnuih či ƀuh, anăm năng ôh mục sư adih, anăm năng ôh mục sư adih, ih či ƀuh, ih năng Yêsu ih ƀu djai ôh. Ih năng Yêsu ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Yêsu ñu laĭ kâo pơphŭn dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ng hră Hêbrơ črăn 12. Ta năng Yêsu, Yêsu yơh pơphŭn dơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Ta kơnang kơ Ñu, ta Ñu kơjăp. Yêsu Ñu laĭ: Ơ ƀing rơgah gui trŏ rai pơ Kâo brơi gih hơdai. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či kơtang brơi ih, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či brơi ih thim pran phrâo. Hlơi pô dŏ guan hăng Kâo či hmâo pran phrâo, amăng hră tơdah mơ̆ng ta đŏk amăng hră Êsai črăn 40 Ñu laĭ. Pran phrâo ta mơ̆ng Ơi Adai, pran kơtang ta mơ̆ng Ơi Adai, ană mơnuih ta ƀu dưi ôh. Kâo tơdah kâo yua pran kơtang tơlơi kơhnâo ană mơnuih ta, kâo dŏ čar Mi anai gleh. Samơ̆ kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo kơnang tơlơi mơyang Ơi Adai, kâo hơdip Ơi Adai. Kâo kiăng kinh nghiệm Ơi Adai lu hloh anai dơ̆ng yua hơget lĕ. Lu ayŏng adơi ta, Ơi Adai pioh pran jua kâo rĭm hrơi kâo mă bruă, tơlơi pơmĭn kâo dŏ pơmĭn kơ ană čư̆ čan ta. Ƀu kiăng hơget, kâo kiăng ayŏng adơi ta thâo krăn Yêsu. Ayŏng adơi ta thâo krăn Yang Bơngăt Hiam, ayŏng adơi ta thâo Ơi Adai, thâo tơlơi khăp Ơi Adai, thâo mưn tơlơi khăp Ơi Adai, thâo mưn tơlơi khăp Yêsu. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ta nao jơnum đôč ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng ta mưn Ơi Adai. Ơi Pôl ñu laĭ kâo mưn tơlơi khăp, tơlơi glăm, tơlơi glông. Yua tơlơi khăp, tơlơi glăm, tơlơi glông ñu lui abih bruă pơkŏn. Ơi Pôl ñu lui abih tơm tơlơi thâo ñu glăm. Ñu lui abih ñu laĭ tơdah. Amăng hră tơdah ƀing ta đŏk hră Philip črăn 3 črăn 10 ñu laĭ. Hơget lĕ kiăng ha sa ñu kiăng. Kâo kiăng thâo Yang Yêsu Krist. Hăng tơlơi mơyang Ñu. Laih tơlơi tơnap tap Ñu. Tơlơi tơnap tap hơget lĕ Yêsu Ñu ƀuăn Ñu, Ñu sem duah. Yêsu Ñu rơngot, Ñu hia kơ ƀing mơnuih ka thâo krăn Ñu. Anŭn ră anai Ơi Adai yua kâo pơră brơi ƀing ta kiăng ƀing ta thâo krăn Ơi Adai khăp biă mă ƀing ta. Tơm tơlơi soh ƀing ta anăm rơngot ôh nao pơ anăp Ơi Adai. Tơlơi khăp Ơi Adai ƀu dưi plih ôh mơ̆ng thâo plih ôh. Năng ai Ơi Adai ƀu mơak ôh tơm tơlơi soh ih ngă. Samơ̆ tơlơi khăp Ơi Adai ƀu thâo plih ôh. Ơi Adai kiăng ih nao kơ Ñu, Ñu či plih. Ih laĭ: Ơ Yang Bơngăt Hiam, ơ Yêsu, kâo khăp kơ Ñu, kâo kiăng, kâo ƀu kiăng hơdip tui ôh tơm tơlơi hơdip anai. Yêsu kiăng ih hơdip beh bai, Yêsu kiăng ih hmâo pơdrŏng sah tơlơi hơơč mơ̆ng drơi jăn ih, mơ̆ng dram gơnam ih. Ơi Adai kiăng ta, Ơi Adai kiăng tuh tơlơi hơơč mơ̆ng yun hiam pơdrŏng sah kơ ƀing ană bă Ñu. Ta khŏm thâo hluh tơlơi anai, ta khŏm hluh Ơi Adai jing hiam, Ơi Adai kiăng tuh tơlơi yun hiam ta. Ta khŏm thâo hluh tơlơi Ơi Adai kiăng tuh tơlơi hơơč mơ̆ng ta. Tơdah ta ƀu thâo ôh, ta či hơdip ngă hlŭn tơnah. Ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, ta hơdip tui tơlơi pơmĭn anŭn. Tơlơi pơmĭn anŭn ñu djai, tơlơi pơmĭn Ơi Adai hơdip, amăng hră Rôm črăn 8, tơdah ƀing ta đŏk amăng hră 8, črăn 8 jơlan 6. Tui anŭn ta ƀuh Ơi Adai yua Philip, tơdang mơnuih, Ơi Adai yua Philip, Ơi Adai Pêtrô, hơdip glaĭ mơnuih djai. Pơ čar Jôpa dih anŭn, Ơi Adai yua Pêtrô hơdip glaĭ Tabitha, Dorka, tơdah ta đŏk amăng hră anŭn, ta đŏk glaĭ amăng hră Bruă Mơnuă, Bruă Mơnuă lu Ơi Adai mă yua, anŭn, amăng hră Bruă Mơnuă črăn 9, črăn 36, 39. Anŭn, ta đŏk biă. Ƀing ta kiăng ƀuh. Tơdah kâo laĭ mơ̆n lĕ, ơ, ƀing ta lĕ, ơ, Marani hĭ laĭ mơ̆n đôč. Ñu lŏ hmâo čih mơ̆ng hră Ơi Adai, anŭn lĕ kơ anai anai lĕ ƀu djơ̆ sĭt ôh. Hră Ơi Adai ñu sĭt, ôkê. Mi lĕ ôkê. Ta lĕ ôkê. Anŭn lĕ kâo thâo yơh. Tui. Anŭn črăn, yua kơ mông anŭn kâo kiăng klah čun mă ƀing ta, anŭn kâo đŏk mă, anŭn ƀing ta hmâo thời gian, kâo čang rơmang ƀing ta, kâo iâu laĭ brơi ƀing ta kiăng Yang Bơngăt Hiam trŭt sur ƀing ta kiăng hmâo pran jua hur har. Ăt kar kaĭ mơ̆n kâo iâu laĭ, kâo kiăng Yang Bơngăt Hiam sur kâo rĭm hrơi. Ih sur kâo, kâo kiăng hơm pă tơlơi pơhiăp ih. Rơ̆ kâo hơm pă asơi, kâo hơm pă jĕ giăm ih, rơ̆ kâo hơm pă, rơ̆ tơlơi, rơ̆ ta wah jĕ giăm pô khăp ta. Hlăk kiăng phrâo khăp ñu. Ơ Adai, kâo hning ih Adai, Adai. Ih hning kâo, ayŏng hning kâo Adai lu Adai. Ơi Adai kiăng ta rơmang. Ôkê. Jơlan 36 čih tui anai: Pơ plơi Jôpa hmâo sa čô đah kơmơi ding kơna anŭn, anăn ñu Tabitha. Arăng iâu dơ̆ng Dorcas. Kiăng laĭ pơtŏng. Gơ̆ ngă lu bruă hiam, samơ̆ anŭn jơlan, mơ̆ng jơlan 42. Rơkâo kơ hrŏm hơbĭt hrŏm tañ tam. Tui anŭn, Pêtrôs tơgŭ nao hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơnun amăng jơlan 39. Tơl Pêtrôs truh laih arăng ba ñu pơdŭ tơl glông anŭn. Abih bang ƀing đah kơmơi djai rơkơi dŏ hia jĕ Pêtrôs, ƀing ñu hia čŏk hia kơ anŭn ƀiă Dorcas, anŭn Dorcas djai anŭn. Brơi kơ ñu lăng, laih anŭn abih bang đah kơmơi čŏk hia jĕ Pêtrôs, brơi ñu lăng ao phiung hăng khăn ao pơkŏn, anŭn Dorcas hmâo čoh brơi kơ ƀing anŭn gơñu hlăk ñu dŏ hơdip. Pêtrôs pơtă abih bang ƀing tơbiă kơ gah ñu, Pêtrôs puh ƀing ñu biă kơ ñu. Lĕ đuaĭ biă kơ ñu. Yua hơget lĕ? Lu ƀing anŭn ƀu đaŏ, ƀu tin ôh tơlơi anŭn, anŭn Pêtrôs ñu mŭt, tơdang Pêtrôs mŭt anŭn. Tơl ñu tŏ tơ ŭt, tơl Pêtrôs abih bang ñu biă tơ rơngiao anŭn. Ñu puh rơgiơ̆ng biă mơñao, ñu nao, ñu mŭt anŭn amăng phòng, ñu krư̆ lĕ amăng. Ñu tŏ tơ ŭt, iâu laĭ, iâu laĭ giŏng anŭn ñu wir lăng drơi jăn mơnuih djai hăng laĭ: Ơ Tabitha, tơgŭ bĕ. Gơ̆ blang mơta laih anŭn ñu ƀuh Pêtrôs, tañ mơtam gơ̆ pioh tơgŭ dŏ ber. Ta ƀuh Pêtrôs iâu laĭ, ñu laĭ gŭ hơ, gŭ bĕ. Hơnăn Yêsu ñu laĭ, ơ Ơi Adai trŭn suaih ñu hmâo. Ơi Adai brơi Pêtrôs tơlơi dưi, Pêtrôs laĭ, tơgŭ bĕ, mơ̆ng anai djai. Pô djai anai gŭ. Anŭn Ơi Adai yua. Ơi Adai kiăng yua ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ôkê. Rơnŭk anai lu čar Mi arăng iâu laĭ mơnuih djai hơdip glaĭ. Lu biă mă. Tơdah ƀing ta năng TV ta ƀuh, tơdah ƀing ta năng YouTube ta ƀuh, nao pơ čar Afrika, Ơi Adai yua tar ƀar lŏn tơnah anai. Yua hơget lĕ? Hnal tuč laih ta dŏ hơdip anai ayŏng adơi. Ta dŏ hơdip tơm pă ƀu hmâo sui ôh. Samơ̆ tơdah ƀu ta mă tŭ ôh Yêsu Krist jing Pô pơklaih ta, ta či dŏ hơdip hrăm, ta či nao war apui nanao hlŏng lar. Tơlơi pơklaih Ơi Adai hmâo pha brơi laih. Ta kơnơ̆ng kơ mă tŭ hăng tơlơi đaŏ, hiư̆m ta iâu laĭ: Yêsu, kâo yap Ih Pô pơklaih kâo. Kâo yap Ih jing Pô khua tơlơi hơdip kâo. Kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo mơ̆ng anai pơ adih. Kâo kơhma̱l mơ̆ng tơlơi soh kâo. Tơm anŭn đôč ta laĭ. Đơn giản đôč. Samơ̆ ta laĭ hăng pran jua. Iâu laĭ hăng pran jua. Tơl Yêsu ñu kiăng biă mă ƀing ta mă tŭ ñu, tơlơi pơklaih. Ta ƀuh anŭn Ơi Adai yua ƀing pơ Philip, pơ Pêtrôs, lu ayŏng, lu pơkŏn dơ̆ng. Anai kâo kiăng klah čun črâo brơi ƀing ta ƀuh. Anai, ơi Pôl dơ̆ng, ta đŏk mơ̆ng hră ơi Pôl. Anai, mơ̆ng hră Bruă Mơnuă mơ̆n, črăn 19. Anai, ơi Pôl, ta kiăng ƀuh ơi Pôl dơ̆ng, črăn 19. Yua kơ mông ta ñu hmâo hăn. Anŭn kâo kiăng klah čun giŏng hĭ mông anai kâo kiăng kơ pioh lu tơlơi pơtô pơkŏn dơ̆ng. Anai, ayŏng adơi ta, anai kiăng sem kơi, sem bơnai, hiư̆m lĕ ta kiăng sem djơ̆ tui hơdră Ơi Adai. Anŭn kâo či klah čun anŭn, năng ai tơlơi anai či đĭ ai lu ayŏng adơi ta ka hmâo sang anŏ ôh. Ơi Adai či pŏk brơi tơlơi pơmĭn ih. Hiư̆m pă ih iâu laĭ kiăng kơ hmâo kơi. Hiư̆m pă ih iâu laĭ kiăng hmâo bơnai. Ôkê. Ta lu wơ̆t ta, ta sem duah kơi bơnai tui tơlơi pơmĭn ta. Pap ñai kâo nao glan biă. Anai ta đŏk glaĭ mơ̆ng hră Bruă Mơnuă, črăn 19, črăn 11, anai truh 12. Ôkê. Ơi Adai yua tơngan Pôl, Pôl jing pô, Pôl ngă lu tơlơi mơyang pơyom pơphan prŏng biă mă. Ta ƀuh yua hơget lĕ? Ơi Pôl Ơi Adai yua ñu. Tơl arăng mă khăn ao phung Pôl yua laih pioh ƀơi mơnuih ruă duăm, tơlơi ruă duăm gơñu suaih hĭ, laih anŭn yang sat tơbiă đuaĭ mơ̆ng gơ̆ mơ̆n. Ơi Pôl ñu, ñu brơi mơ̆ siam đôč, arăng djă siam anŭn ah mơnuih ruă duăm ăt suaih mơ̆n. Djơ̆ Pôl, ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdang anŭn ñu găn anŭn pơ anŭn arăng mă ñu kơ ba anŭn pơ anŭn Rôm dih. Tơdang pơtô ñu čah ƀơi anŭn, ƀơi ia anŭn, ƀơi anŭn, ƀơi lŏn anŭn. Ñu đĭ anŭn, ƀơi anŭn ala kĕ ñu, ñu ñah lĕ ala. Giŏng anŭn ñu ngă lu tơlơi seh, Ơi Adai yua ñu ngă lu tơlơi seh mơyang, anŭn pơsuaih hlâo kơ mơnuih hrŏm dŏ ƀơi anih kuar, ƀing dŏ ƀơi kuar ia anŭn. Tui anŭn Ơi Adai yua ƀing ding kơna ñu. Laih anŭn Ơi Adai tơ yua nanao ding kơna hăng anai, pơ čar Mi lu, yua kơ tơlơi kâo laĭ. Yua kơ lĕ yua arăng đaŏ kơ Yêsu. Arăng mơguan mă tŭ Yang Bơngăt Hiam. Arăng hmâo kiăng hrăm trường thần học ôh. Trường thần học anŭn hmâo ba kơ ta tơlơi mơyang ôh. Ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp djơ̆. Trường thần học anŭn lu kâo ƀuh ƀing hrăm trường thần học. Kâo thâo ră glai anŭn ƀuh, ră glai pơkăl. Mă laih lĕ kơdih ƀĕ tơnong, kơdih ƀĕ tơnong anŭn. Ră glai hăng ta anŭn pơblah. Ƀu hmâo tơlơi đĭ ai. Kâo ƀu kiăng ră glai ƀing anŭn. Kâo ră glai đĭ ai. Tơdruă. Hrup hăng hră Ơi Adai ñu laĭ đaŏ, mă anŭn ră đaŏ, kiăng hơget lĕ, kiăng ñu anŭn, ñu ƀơ̆ng hloh. Anŭn kâo đĭ ai. Kâo lu ƀing ayŏng adơi Mi ñu thâo hluh tơlơi sĭt kâo ră glai, kâo đĭ ai. Kâo ƀuh bơni kơ mă bruă rơkai Ơi Adai ba kâo rĭm hrơi lu mơnuih. Anai ñu iâu laĭ dŭm hrơi, dŭm thŭn ñu thâo Ơi Adai pơdah brơi kâo, kâo laĭ ih iâu laĭ anai, iâu laĭ anai, ñu laĭ hiư̆m ih thâo. Kâo laĭ kâo đaŏ Yêsu Krist, kâo hmâo Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, Ơi Adai kiăng ih thâo tơlơi anai. Ơ, ñu laĭ bơni kơ ih abih pran jua. Tơl ta ƀat tơlơi Ơi Adai. Kâo čang rơmang mơ̆n Ơi Adai či yua kâo tơlơi seh mơyang lu kơ mơnuih ruă duăm. Kâo ƀuh mơ̆n kâo iâu lu, kâo iâu laĭ mơnuih ruă duăm, ƀuh mơ̆n mơnuih ruă duăm. Ñu suaih, ai kâo mă thua phrâo anai kâo tơm dih kâo ngă gơ̆ng jơlan laih. Ñu djai laih, arăng laĭ bất tỉnh laih. Kâo iâu laĭ mơ̆ng anai, Ơi Adai pơhơdip glaĭ pơ ñu. Ƀing amai kâo laĭ amai kâo anăm hia ôh, ih hia ƀu hmâo, ñu hmâo hơdip glaĭ ôh. Tơlơi iâu laĭ ñu hơdip glaĭ. Tui anŭn ayŏng adơi hơi. Tơlơi đaŏ tơ jing tơlơi sĭt. Hră Ơi Adai ñu tơlơi đaŏ jing tơlơi sĭt, tơlơi đaŏ kơ Yang Yêsu Krist jing tơlơi sĭt. Anŭn ta khŏm đaŏ sĭt, Ơi Adai hmâo sĭt, Ơi Adai kiăng ta đaŏ, Ơi Adai ñu ră anai, Ơi Adai ñu khăp kơ ta. Ơi Adai kiăng yua ta, sĭt ƀing ta brơi Ơi Adai yua ta mơ̆n. Ƀing ta luă gŭ pioh yua Yang Bơngăt Hiam yua ta mơ̆n. Ƀing ta luă gŭ mơ̆n, kiăng ba tơlơi Ơi Adai. Ơ ayŏng adơi, biă mă ñu ƀing ih mă bruă Ơi Adai. Năng ai ƀing ih mục sư, năng ai ƀing ih nai pơtô, năng ih khua pơtô. Kâo čang rơmang ih luă gŭ ƀơi anăp Ơi Adai. Ih laĭ hăng Yêsu, ih laĭ hăng Yang Bơngăt Hiam, kâo kiăng ih, yua kơ Yang Bơngăt Hiam ih jing nai pơtô kâo. Kâo kiăng Yang Bơngăt Hiam ih djru kâo, ih gom kâo Yang Bơngăt, tơlơi mơyang ih, kâo kiăng ƀat amăng tơlơi mơyang, kiăng ƀat amăng tơlơi hơơč mơ̆ng ih. Anăm pơmĭn ôh ƀing mă bruă Ơi Adai rin ƀun. Anăm pơmĭn ôh ƀing mă bruă Ơi Adai tơnap tap. Tơlơi pơmĭn anŭn tơlơi pơmĭn yang sat, ƀu djơ̆ tơlơi pơmĭn Ơi Adai ôh. Ơi Adai kiăng ih pơdrŏng sah, Ơi Adai kiăng ih hơơč hơmưi ană bă ih, Ơi Adai kiăng ană bă ih hing ang mơ̆ng lŏn tơnah anai. Tơdah ih đŏk amăng hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 112. Ñu laĭ ană bă kơ, ană bă hlơi pô ƀing huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, ñu jing ƀing song kơtang amăng lŏn tơnah anai. Ñu jing ƀing nổi tiếng, ƀing kơtang. Anŭn ană bă ƀing ta yua anŭn tơlơi ƀuăn. Anăm rơngot hning ôh tơdah ană bă ta ƀu ba tơ jơlan Ơi Adai, hră Ơi Adai ñu laĭ, tơdah ƀing ta pơyơr kơ ñu jao kơ ñu. Amăng hră Êsai črăn 54 jơlan 13 ñu laĭ: Ană bă ih či pơtô, Ơi Adai či pơtô ba ană bă ih. Ta pơyơr kơ ñu, ta pơtô ba ñu, tơdah ñu ƀu tui, ta kơ jao ñu Ơi Adai. Ta giŏng bruă ta, kơ ñu Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam či mă bruă pran jua ñu. Ta ƀu dưi plih anŭn ôh, samơ̆ Yang Bơngăt Hiam dưi. Samơ̆ ta khŏm năng kơ ñu, ta khŏm đaŏ sĭt hmâo Yang Bơngăt Hiam. Ta khŏm đaŏ sĭt Ơi Adai jing hiam klă. Ta khŏm đaŏ sĭt Yêsu Krist či ngă lu tơlơi sĭt mơyang. Yêsu Krist či brơi ƀing ta tơlơi dưi. Yêsu Krist yơh hmâo jao laih ta tơlơi dưi. Pran jua ƀing ta phŭn ñu. Ta sem hơget tơlơi ta sem lŏn tơnah anai. Abih bang ană mơnuih ƀing ta ayŏng adơi, djuai ania, djŏp djuai ania, djŏp mơnuih lŏn tơnah kiăng soh tơlơi hưp hă, tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi hơơč hơmưi, tơlơi beh bai, tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ huĭ pô đôč sem jơlan tơlơi sĭt, jơlan tơlơi hơdip. Yêsu ñu laĭ jơlan tơlơi hơdip, beh bai jing anet. Anet kơ ta lui tơlơi pơmĭn ană mơnuih, lui tơlơi phiăn ană mơnuih, ta ba kơ jơlan Ơi Adai. Anŭn arăng djik djak ta. Anăm huĭ ôh, anăm huĭ arăng djik djak ôh. Tơdah Ơi Adai pơpŭ ih, Ơi Adai bơni ih, huĭ hơget ană mơnuih laĭ kơ ih. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ta, huĭ hơget ană mơnuih laĭ kơ ta. Tơdah ƀing ta đŏk hră Hêbrơ črăn 13. Ơi Adai kiăng pơtăng ƀing ih. Ơi Adai kiăng đih ai ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih khŏm jĕ giăm ñu. Hiư̆m ih jĕ giăm ñu nao. Ơi Adai dŏ nanao pơ ta, Ơi Adai khŏk pơmăng pơ pran jua ih anai. Ơi Adai kiăng ih lui tơlơi pơmĭn ih. Ba jơlan Ơi Adai. Kâo nao hrăm sang hră pơ čar Mi, hrăm tơlơi Ơi Adai mơ̆ng čar Mi. Kâo laĭ Ơi Adai kiăng kâo lui abih tơm tơlơi kâo hrăm. Hơget ih ñu kiăng laĭ, kiăng kâo luă gŭ. Kâo laĭ Ơi Adai kâo kiăng hrăm, kâo kiăng thâo ih lu hloh dơ̆ng. Kâo bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi kâo hơdip tơ anai. Samơ̆ đối với kâo, kâo ƀu bằng lòng, kâo thâo Ơi Adai pioh kơ kâo lu hloh anai dơ̆ng. Kâo kiăng hơget tơlơi Ơi Adai hmâo pioh laih amăng pran jua kâo, hơget Ơi Adai hmâo brơi kâo kiăng amăng tơdang kâo dŏ hơdip, kâo kiăng kinh nghiệm abih yua hơget lĕ. Kâo kiăng chia sẻ glaĭ ayŏng adơi ta. Pran jua kâo hia kơ ană čư̆ čan ta, ƀu djơ̆ sa Jrai, ană Đê, ană Kơho, ană. Tơdah hmâo Ơi Adai pŏk jơlan kâo mơnă či nao. Samơ̆ kâo ƀu kiăng nao ôh, kơ anai tơlơi pơtô đĭ kâo kiăng Ơi Adai yua kâo hăng tơlơi sĭt mơyang, hăng tơlơi ngă lu tơlơi gru mơyang, yua hơget lĕ. Ta kiăng biă mă tơlơi anŭn, tơlơi anŭn ñu plih ană mơnuih, plih tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Ơi Adai ñu kiăng biă mă plih tơlơi hơdip ta. Ơi Adai ñu kiăng kơ yua ƀing rĭm čô ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing mă bruă Ơi Adai đôč ôh. Ƀing hrup kơ lĕ ƀing mă bruă full time, ƀing hrup ƀing mă bruă ană mục sư kơ đôč, abih bang hlơi pô đaŏ. Yêsu ñu laĭ anai, hlơi pô đaŏ kâo či hmâo gru tơlơi mơyang. Tơdah ta đaŏ Yêsu. Hlơi pô đaŏ. Ƀu djơ̆ hlơi ƀing mục sư, hlơi ƀing khua pơtô, hlơi ƀing mă bruă Ơi Adai. Hlơi pô đaŏ kâo, kâo yua laih ƀing mơnuih tơm. Ƀing Mi ñu kâo ih mă bruă ih ană mục sư, kâo laĭ kâo mục sư ôh. Samơ̆ ih ră glai rup ƀing mục sư, kâo laĭ, ơ, bơni kơ ih. Kâo mơnuih khăp Yêsu. Kâo khăp Yêsu, khăp pơhiăp Ơi Adai. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta đĭ ai mơ̆ng tơlơi klah čun anai. Lu tơdah hmâo mông, lu kâo kiăng klah čun kơ amăng hơdrôm hră Ơi Adai, Ơi Adai yua lu ƀing mơnuih amăng bruă Ơi Adai. Anai dơ̆ng kar kaĭ mơnuk anai, Ơi Adai yua lu pơ čar Mi anai. Rĭm hrơi amăng tivi, tơdah ƀing ta pŏk tivi ta ƀuh. Tơlơi anŭn sĭt ƀu djơ̆ ƀlŏr ôh. Ơi Adai lĕ, Ơi Adai kiăng pơdah tui čar ta dơi, hrơi năl tuč, Ơi Adai kiăng pơdah kơ abih bang mơnuih thâo. Hrơi năl tuč hră Ơi Adai ñu ƀuăn, hră Joel, tơdah ƀing ta hră, đŏk hră Joel črăn 2 jơlan 8. Či tuh Yang Bơngăt Hiam abih bang kơ rĭm mơnuih. Ană đah mơi, ană tha či hmâo tơlơi pơai. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi pơai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Anai Yêsu, amăng tơlơi pơai bưp Yêsu lu amăng ta ră anai. Yua hơget lĕ, Ơi Adai ñu kiăng pơdah kơ abih bang ană bă ñu. Kiăng ƀing ta thâo krăn Ơi Adai khăp kơ ta. Amen. Kâo čang rơmang ƀing ta đĭ ai mơ̆ng tơlơi klah čun anai. Ƀing ih hmư̆ pŏk pran jua. Ƀing ih pơyơr tơlơi hơdip ih kơ Ơi Adai. Kâo dám đảm bảo ƀing ih không bao giờ thất vọng ih đaŏ kơ Yêsu Krist. Kâo dám đảm bảo kơ ƀing ta. Mi ñu laĭ, I guarantee you, you will not disappointed. Ih ƀu hmâo tah tai ôh, ih pơyơr tơlơi hơdip ih kơ Yêsu. Năng ai ñu blung a ayŏng adơi ih git yơh ih lui raih ih, samơ̆ Yêsu ƀu lui raih ôh. Amăng mông tơnap tap, amăng mông ih kiăng Yêsu dŏ ƀơi ih. Ih kiăng Yêsu ñu dŏ hrăm ih. Yêsu ñu ƀuăn ñu ƀu lui raih. Kâo mơ̆ng kâo rai pơ čar Mi anai. Kâo hmâo hlâo kâo truh anai, ƀu thâo hiăp Mi hơget samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, kâo kơnang kơ Ơi Adai. Kâo ba jơlan Ơi Adai, kâo ƀuh Ơi Adai plih tơlơi hơdip kâo. Ơi Adai djru kâo, tơm tơlơi hơget kâo ƀu dưi ngă ôh. Khả năng kâo pô samơ̆ tơlơi khả năng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam djru kâo, kâo dưi ngă. Bơni kơ Ơi Adai. Kâo kiăng hing ang Ơi Adai. Tơlơi anŭn mơ̆ng Ơi Adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng kâo pô. Hlơi thâo kâo amăng plơi pla Mi thâo khả năng kâo kar kaĭ pơ ayŏng adơi pơ čar Mi anai. Samơ̆ kâo kiăng laĭ, pran kơtang, tơlơi kơnong Yang Bơngăt Hiam ñu kơtang hloh ta. Kâo čang rơmang ƀing ta đĭ ai, ok, anăm dŭng ai ôh ƀing ta. Ƀing ta, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi soh anai adih, ƀing ta nguaih wir ƀu kiăng mă bruă Ơi Adai, anăm pơmĭn ôh ră anŭn. Yang sat ñu kiăng kơ ih ataih mơ̆ng Yêsu. Yang Bơngăt Hiam kiăng pơtrŭt ih jĕ giăm Yêsu, ok? Čang rơmang Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ih. Laih anŭn kâo hmâo lu tơlơi či ră ruai kơ ƀing ta. Amen.